Karai Kasang a mungga hkaw tsun sakse hkam na matu ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ai. Mungga ga baw gaw, tengman rap ra ai lam galaw ai hpung masha ni ngu ai hte n-gun jaw mayu hku re. Esaia laika daw ba 61 daw ji 8 hpe hti na nngai. Kaning rai nme law, ngai Karai Wa tengman rap ra ai hpe tsawra ai. Karai Kasang Wa gaw tengman rap ra ai hpe tsawra ai Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang Wa gaw tengman rap ra ai hte dinghpring ai hpe tsawra ai lam, 33 lang na shakawn kungdawn 5 hta tsun da hpe mu lu ai. Hka shaka dingsa law law hta, Karai Kasang gaw dinghpring ai hte tengman rap ra ai hpe tsawra ai lam tsun da nga ai. Karai Kasang shi hpa hpaw hpe tsawra ai lam hpe Chyum laika hta anhte ni mu lu nga ai. Karai Kasang tengman rap ra ai lam galaw ai hpe chye na ai rai yang, Karai Kasang gaw gara zawn re ai wa re hpe anhte chye na lu na re. Karai Kasang a tengman rap ra ai lam hte dinghpring ai lam hpe gaw, anhte Chyum laika labau ni law law hta anhte mu lu nga ai. Karai Kasang hpa baw tsawra ai hpe anhte n chye na yang, Karai Kasang a myit masin hta hpa baw nga ai hpe anhte ni n mu lu ai hku re. Karai Kasang gaw tengman rap ra ai hte dinghpring ai hpe tsawra ai rai yang, anhte mung tengman rap ra ai hte dinghpring ai hpe anhte tsawra ra nga ai. Sinna masha ni gaw tengman rap ra hpe gara hku chye na a ta nga yang, hten run mat ai tara ni hpe gara hku bai galaw na, n jaw n ang ai lam ni hpe gara hku na bai galaw na, ngu ai hpe mu lu ai. Rai timung, Hebre myu sha ni a myit mang ai lam hta Karai Kasang gara hku na sharin ya a ta nga yang, asak hkrung lam gaw kaning zawn re ai hpe mu lu ai. Tengman rap ra ai ngu ai gaw, asak prat gaw kaning zawn re ai hpe tsun yu nga ma ai. Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe sharin achyin ai lam gaw, uhpung uhpawng, myi ngwi myi pyaw simsa ai hte nga pra sa lu na matu sharin achyin ya nga ai. Uhpung uhpawng kata hta tengman rap ra ai magam bungli galaw na matu sharin ya nga ai. Asak hkrung lam gara zawn re ngu ai gaw, ngwipyaw simsa lam rai nga ai. Ga shaka dingsa hta, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe alang lang tsun shadum ai lam gaw hpa rai ta nga yang, matsan mayan gaidaw gaida ni, tsin-yam masha ni, maigan ga kaw na du sa wa ai ni hpe atsawm sha ku chye na matu, atsawm sha karum shingtau chye na matu, sharin da hpe mu lu ai. Mihka laika daw ba 6, daw ji 8 hpe hti shaloi mung anhte san sha mu lu nga ai. Karai Kasang gaw hpa baw hpe ra sharawng ai ta? Karai Kasang gaw anhte kaw na hpa baw hpe ra sharawng ai ta? Shi ra sharawng ai hpan masum nga ai. Hpan masum kaw na langai gaw, tengman rap ra ai lam galaw na matu rai nga ai. Karai Kasang ra sharawng ai lam hta anhte ni gaw shang lawm nna galaw ra ai. Karai Kasang anhte hpe galaw shangun ai magam bungli rai nga ai ndai, tengman rap ra lam hpe hta, tengman rap ra ai lam hpe anhte galaw ra ai. Tengman rap ra ai lam galaw ai hkying ten hta anhte gaw jeyang ai masha ni hku na anhte ni n mai tai ai. Tara hpe anhte ra sharawng ai hku na jai lang na masha hpe jeyang ai hku mung anhte n mai tai ai. Karai Kasang dingman ai lam galaw hkying ten hta, lawt lam hpe galaw hpe mu lu ai. Shi a lam, shi galaw ai magam bungli hta anhte shinggyim masha ni hkan galaw na hpe ra sharawng ai Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni lawt lam hpe hkam sha chye shangun mayu ai, myit ngwi myit pyaw simsa ai hte nga pra shangun mayu ai Karai Kasang rai nga ai. Abraham aru arat kaw na, anhte shinggyim masha ni shaman chyeju hkam la let, ngwi pyaw simsa ai hte mungkan ga hta nga pra sa lu na matu, Abraham hpe Karai Kasang lata la ai hpe anhte Chyum laika hta mu lu ai hku re. Dai rai majaw gaw, mungkan shinggyim masha yawng gaw tengman rap ra ai magam bungli galaw na matu Karai Kasang ra sharawng ai. Dai lam hpe anhte Tara Jahprang laika daw kaba 16 daw ji 20, Esaia laika daw kaba 56 daw ji 1, Mihka laika daw kaba 6 daw ji 8 hte Amos laika daw kaba 5 daw ji 24 hta mu lu ai hku re. Ningbaw ningla ni tengman rap ra ai magam bungli galaw na matu Karai Kasang ra sharawng ai, Karai Kasang myit mada ai. Madu Yesu Hkristu mung tengman rap ra ai hte mungkan ga hpe wa jeyang na re lam, Kasa laika daw kaba 17, 31 hta mung anhte mu lu ai hku re. Kasa laika daw kaba 17, 31 hpe hti mayu nngai. Kaning rai nme law, shi e san da sai wa a lata hte mungkan ga hpe dingman ai hku dawdan na ninghtoi gaw, shi tawn da nu ai. Dai wa hpe si ai ni kaw na shi hkrung sharawt la ai hte, dai san da ai lam hta masha yawng a man e kamram ai sakse tawn da nu ai, ngu nna tsun nga ai. Madu Yesu Hkristu tengman ai hku na jeyang na re hpe Chyum laika hta mu lu ai hku re. Hpa baw majaw Karai Kasang ndai tengman rap ra ai lam hpe galaw ai rai ta? Shinggyim masha hpe tsawra ai majaw, tengman rap ra ai hpe galaw re. Shinggyim masha hpe tsawra ai majaw, tengman rap ra lam hpe shi tsawra nga ai. Dai re ai majaw gaw, mungkan ntsa hta Karai Kasang awng sharawng ai tengman rap ra lam hpe htawng madun na matu grai ahkyak nga ai. Karai Kasang hpe tsawra ai ni, Karai Kasang ra sharawng ai magam bungli hta shang lawm ap nawng na matu grai ahkyak ai. Karai Kasang gaw dip da hkrum ai ni, matsan mayan ni, jahkrai mai gaidaw gaida ni, tengman rap ra ai lam hpe hkam la lu na matu ra sharawng ai. Anhte Chyum laika hta yu hkying ten hta, Israela amyu sha ni a htunghking lailen hta, gara hku nna tengman rap ra hku nna masha hpe daw jau ra ai lam Karai Kasang sharin da ya nga ai. Karai Kasang gaw Israela ningbaw ni hpe dip da hkrum ai masha ni hpe shalawt na matu tsun ai. Israela amyu sha ni a ga hta sut su let kabu galu kaba ringchin gan kau wa na matu Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe matsun ai. Karai Kasang gaw shi nan tara agyi re ai lam, tara jaw ai wa, hkawhkam re lam, Esaia laika 33, Esaia laika daw kaba 33 daw ji 22 hta tsun da nga ai. Kaning rai nme law, Yehowa gaw anhte a tara agyi rai nga ai. Yehowa gaw anhte hpe tara jaw ai wa rai nga ai. Yehowa gaw anhte a hkawhkam rai nga ai. Shi anhte hpe hkye hkrang la na ra ai. Karai Kasang gaw anhte a tara agyi re, tara jaw ai wa re, hkawhkam rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw, masha ni e shut ai magam bungli ni hpe yu nna, gara hku jeyang na ngu hpe anhte ni myit ai. Timung Karai Kasang gaw, gara hku nna htinglu htinglai nna magam bungli galaw na hpe galaw ai Karai Kasang re. Hpa baw majaw, Solomon hpe Karai Kasang hpaji byeng-ya jaw ai ta? Shawlumon hpyi ai. Langai Hkawhkam laika daw ba 3 daw ji 10 kaw na 12 hpe hti shaloi anhte mu lu ai. Dai lam gaw hpa baw rai ta nga yang, Shawlumon gaw dai lam hpyi wu ai majaw, shi hpyi ai ga gaw Madu a man e mai kaja nga lu ai. Shing rai, Karai Kasang gaw ndai lam nang hpyi nga ai rai nna, asak galu ai, sut su lu ai, na a hpyen ni hpe gasat kau lu na lam nang n hpyi ndai. Tara dawdan na lam chye ginhka lu hkra hpaji byeng-ya hpyi ndai majaw, yu u, nang hpyi ai hte maren ngai jaw sade ai. Ngai nang hpe hpaji byeng-ya rawng ai hte chye chyang ai myit jaw ni ai. Nang zawn hpaji rawng ai, na a shawng e kadai n nga, na a hpang e kadai n pra na ra ai. Shawlumon gaw shinggyim masha ni hpe tara rap ra ai hku na chye up hkang chye na matu Karai Kasang hpe hpyi ai shaloi Karai Kasang gaw hpaji byeng-ya jaw ai. Ndai Chyum laika hta yu shaloi, Shawlumon gaw sut su na matu n hpyi ai ga, asak galu na matu ma n hpyi ai ga, hpyen ni hpe sat kau lu na matu ma n hpyi ai ga, tara dawdan na lam chye ginhka lu hkra hpaji byeng-ya Karai Kasang kaw hpyi ai. Dai re majaw gaw, Karai Kasang gaw shi a kyu hpyi ga hpe madat ya na, hpaji byeng-ya jaw ai. Tengman rap ra ai magam bungli hta shang lawm ap nawng na re majaw, Karai Kasang gaw Shawlumon hpe ndai hpaji byeng-ya jaw ai. Karai Kasang gaw tengman rap ra ai magam bungli hta shang lawm ap nawng na kashu kasha ni hpe shaman chyeju jaw ai. Hpyi ai lam hpe Karai Kasang madat ya na jaw ai Karai Kasang rai nga ai. Dai ni Karai Kasang mung nang ngai yawng hpe rap ra tengman ai magam bungli hta shang lawm magam gun na matu shaga nga ai. Karai Kasang gaw shi hpan tawn da ai ndai mungkan hta myit ngwi myit pyaw simsa let nga pra sa na matu awng shawng ai Karai Kasang re. Israela amyu sha ni sut su nga mu nga mai wa shaloi, Karai Kasang hpe malap wa hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw tengman rap ra hpe tsawra ai Karai Kasang re majaw gaw, Israela amyu sha ni shanhte kahpu kanau shada hta n teng n man, n rap n ra hku nna galaw ai majaw, Karai Kasang gaw myihtoi ni law law hpe shaga la nna, Israela ningbaw ningla ni, amyu sha ni hpe tengman rap ra ai hku galaw let asak hkrung na matu grai sharin shadum ai hpe anhte Chyum laika hta mu lu ai hku re. Israela amyu sha ni gaw Karai Kasang matsun da ai lam hpe n lu hkan ma ai. Israela amyu sha ni sut su nga mu nga mai wa nna, Karai Kasang hpe malap wa nna asak hkrung wa ai. Tinang a kahpu kanau ni hpe pyi, shanhte ni hpa n nawn wa ai. Karai Kasang hpe nawku daw jau na shara ni hta shanhte ni ahkyak n la wa ai. Karai Kasang hpe chyeju shakawn na a malai, tinang hkum tinang shagrau sha-a let asak hkrung ai ni shanhte tai wa ai. Amos laika daw ba 2, 6 kaw na 8 hpe hti na nngai. Yehowa ning nga ai, Israela yubak masum hta n-ga, yubak mali majaw ngai ari n jaw ai nga na n rai. Kaning rai nme law, shanhte gaw dinghpring ai wa hpe gumhpraw hte, matsan mayan wa hpe hkyet din man mi hte dut kau ma ai. Shanhte gaw matsan mayan ni a baw hpe ga nhpu hte magap kau na n dawt nga nna, sumnung ai ni a lam hpe shanut kau ma ai. Nye a chyoi pra ai amying ningsang awu asin hkrum hkra, kawa hte kasha gaw mahkawn langai sha hte jawm kanawn ma ai. Shanhte gaw tang da ai nba hpe tawn hkungring shagu nkau e nyet nna yup ma ai, shawa la ai gumhpraw hte mari ai tsabyi jahku hpe shanhte a Karai Kasang a nta hta lu ma ai. Israela amyu sha ni hta ndai zawn rai magam bungli ni galaw wa ai. Gumhpraw n lu jaw ai ni hpe mayam hku na dut sha wa ai, ndai hpe mung tsun nga ai. Bai nna, gumhpraw grai lu ai ni gaw, gumhpraw grai marit wa ai. Kadi ram marit wa ta nga yang, matsan mayan a baw hkawn a nhpu hpe pyi shanhte ni marit ma ai. Matsan mayan ni kaw na shut sha na matu ngu sha shanhte ni myit ai. Mayam num ni hpe roi rip ai lam galaw ai. Karai Kasang a nawku Htingnu hta nawku na malai masha hpe n kaja hku myit mawn ai, myit n kaja hku na galaw ai shara ni, Karai Kasang n awng shawng ai hku na galaw ai shara ni tai wa ai. Dai re ai majaw Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe sharin shaga nu ai. Israela amyu sha ni bawng dung htawng rawng hkrum nga ai hkying ten hta, Karai Kasang gaw mayam prap kaw na shanhte hpe shalawt ai, matsan mayan kaw na shanhte hpe shalawt ai. Shanhte ni lawt wa hkrum ai masha ni tai ai. Lawt wa hkrum ai shani hkying ten hta, Karai Kasang hpe malap mali na asak hkrung wa ai. Tinang a kahpu kanau ni hpe n jaw n ang hku nna shanhte ni hpaga lam ni galaw ai, dang sha ai, roi sha ai, n lu su ai ni hpe dang sha ai, matsan mayan ni hpe yu kaji ai. Karai Kasang gaw ndai zawn galaw ai hpe grai n ra sharawng nna, Israela amyu sha ni hpe myihtoi ni dat nna grai shadum sai re. Matsan mayan ni hpe karum shingtau let nga na matu Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe shadum ai, tsun ai. Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang grai myit mada ai, ndai lam galaw na matu grai myit mada ai. Rai timung, Israela amyu sha ni Karai Kasang myit mada hku na shanhte n galaw wa ai. Karai Kasang myit grai yawn ai. Karai Kasang hpe chyeju shakawn na malai, shanhte ni gaw tinang hkum tinang gumrawng ai, masha man hta gumrawng na asak hkrung ai. Anhte Jaw Jau laika daw ba 19, 13 hte, Tara Jahprang laika daw ba 24, 14 kaw na 15 hpe hti shaloi anhte mu lu ai. Bungli madu ni gaw shani shagu bungli galaw let nga ai ni hpe jaw ang ai gumhpraw n jaw ma ai. Ndai zawn galaw ai marang e, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni ntsa grai pawt ai. Ga Shagawp laika daw ba 21, 3 hta yu hkying ten hta, jaw jau na hta, tengman rap ra ai magam bungli galaw na hte, dinghpring ai lam galaw ai lam gaw Karai Kasang awng sharawng nga ai. Dai ni nang ngai a asak hkrung lam hta rai timung, n teng n man magam bungli hpe anhte n mai galaw ai. Tinang hta kaji kadun ni hpe n mai yu kaji ai. Matsan mayan, gaidaw gaida, tsin-yam masha ni hpe karum shingtau ra ai, pawn ba ra ai. Anhte a ginra hta myit ngwi myit pyaw simsa nna, galu kaba ringjing gan kau wa na lam hta nang ngai shang lawm galaw ra ai. Anhte a ginra hta galu kaba let anhte rau sha hkawm sa wa lu na matu, nang ngai shang lawm galaw ra ai. Tinang hku na masha ni hpe n mai roi sha ai, n mai dip sha ai, matsan mayan ni hpe jum rai nna tinang lu su na matu anhte n mai galaw ai. Shanhte lu ging ai lam ni hpe anhte jaw ra ai. pawn ba la ra ai. Dai gaw Karai Kasang awng shawng ai tengman ai magam bungli galaw ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw matsan mayan ni, gaidaw gaida ni, jahkrai mai ni, tengman rap ra hpe hkam la lu na matu grai ra shawng ai. Dai ni nang ngai zawn dip sha hkrum ai kaw na shalawt na mung Karai Kasang re. Chyum laika hta tsun ai Karai Kasang gaw tara agyi re, tara jaw ai wa re, anhte a hkawhkam re nga ai. Shi gaw anhte hpe shalawt na Karai Kasang re, tengman rap ra ai gaw shi kaw na sa wa ai re. Tengman rap ra ai magam bungli galaw ai ging ten hta, tsawra matsan dum ai mying masin rawng ra ai lam anhte Mihka laika hta mung anhte mu lu ai. Myit shagrip shanem ai akyang lailen ni nga na matu, anhte Chyum laika hta anhte mu lu nga ai. Dai gaw Karai Kasang awng shawng ai lam re. Tengman rap ra magam bungli galaw ai ging ten hta, tsawra matsan dum ai myit masin rawng ra ai. Dai n rawng yang gaw, anhte gara kaw mung tengman rap ra ai magam bungli hpe lu galaw na n re. Myit shagrip shanem let, anhte ni magam bungli hpe mung galaw ra nga ai. Grau nna gaw, tsawra ai myit n rawng yang, anhte gaw tengman ai magam bungli hpe galaw lu na n rai nga ai. Tsawra myit gaw tengman rap ra magam bungli galaw na matu grai shadut ai lam re. N tsawra yang, anhte matsan mayan gaidaw gaida ni hpe mung anhte n kam pawn ba ai. Tsawra matsan dum myit n rawng yang, anhte galaw ai magam bungli mung kaman lila rai nga ai. Masha man hta grai yu kaba na zawn rai timung, kraw lawang hta gaw tsawra matsan dum myit n rawng na galaw lam gaw kaman lila re. Anhte dai ni na ging ten hta matsan ni gaw grau grau na matsan wa ai, lu su ni gaw grau grau na lu su wa ai. Anhte ni matsan mayan, gaidaw gaida ni, tsin-yam ni hpe anhte ni n mai yu kabai kau nga ai. Dai majaw, anhte a uhpung uhpawng myit ngwi myit pyaw simsa wa lu na matu gaw, anhte matsan mayan gaidaw gaida ni, tsin-yam ni hpe anhte ni pawn ba la ra ai. Karai Kasang gaw ndai zawn rap ra magam bungli hta galaw na matu anhte hpe myit mada nga ai re. Hpa baw majaw Yoba gaw shagrau sha-a hkum hkrum ai ta? Yoba laika daw ba 29, 11 kaw na 17 hpe anhte hti ai shaloi asan sha mu lu ai hku re. Yoba gaw grai lu su ai a marang e shi mying gumhkawng ai n rai nga ai. Shi hpa baw majaw masha e shagrau hkrum ai ta? Karai Kasang a man hta myi man pa ai ta? Karai Kasang myit ngwi myit pyaw ai masha tai wa ai hpa baw majaw ta? Yoba laika daw ba 22 daw ji 9 hpe hti na nngai. Gaida jan ni hpe nang kaman dat dat nna, jahkrai ma ni a lata daw mat ai hkrum ma ai. Yoba gaw matsan mayan gaidaw gaida ni hpe karum shingtau dik ai wa re. Tinang lu ai kaw na matsan mayan ni hpe pawn ba ai. Dai a majaw, tengman rap ra ai magam bungli galaw ai a majaw, Karai Kasang gaw shi hpe shagrau sha-a ai. Masha ni mung shi hpe shagrau sha-a ai. Anhte Chyum laika hta mu nga ai. Matsan mayan ni a hkrap ngu hkrap ngoi ai nsen hpe Karai Kasang na ai. Dai ni, masha e zingri zingrat hkrum ai ni a hpyi ai nsen hpe Karai Kasang na ai. Matsan mayan ni a hkrap ai nsen hpe Karai Kasang na ai. Nang ngai yawng gaw, tengman rap ra ai magam bungli hta shang lawm ap nawng na matu grai ahkyak ai. Anhte a ginra ga, ngwipyaw simsa let nga pra galu kaba wa na lam hta anhte yawng gaw shang lawm ra ai. Tengman rap ra ai magam bungli hta nang ngai shang lawm ra ai, hpa baw majaw nga yang, Karai Kasang gaw tengman rap ra hpe tsawra ai Karai Kasang re. Tengman rap ra hpe galaw na matu Karai Kasang anhte hpe myit mada nga ai. Dai re ai majaw gaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, Karai Kasang tsawra ai tengman rap ra ai lam hta anhte ni galaw let asak hkrung nga ga, ngu nna anhte myi hte n-gun jaw mayu re law, yawng ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.